Halò a h-uile duine, tha sinn a-nis air an dàrna leasan a' bruidhinn mu dheidhinn an dàrna caibideil de na Ice Sea Pirates. Mura h-eil sibh air a leughadh no ag èisteachd ris fhathast, dèan sin an-dràsta ma-thà. An uair sin thig air ais agus bruidhnidh sinn mu dheidhinn. Ceart, anns an dàrna caibideil a tha seo, tha dràma air tachairt. Tha fios againn a-nis gu bheil Mickey air a ghoid bho Captain Whitehead. Brr. An rud a bha sinn an dùil a thachradh, mar a bha Blurb ag innse dhuinn deichean sa thaigh. Chaidh na nigheanan a-null gu Iron Apple. A' chiad cheist a th' agam dhuibh. Carson nach deach athair còmhla riutha? Bha sin àraid, nach robh? Dè tha sin ag innse dhuinn mu dheidhinn Dad? Smaoinichibh cuideachd mun chàirdeas eadar na nigheanan òga. Cuimhnich gun do dh'ionnsaich sinn gu bheil Mickey 7 bliadhna a dh'aois agus Siri 10 bliadhna a dh'aois. 'S e nigheanan òga a th' annta. Agus dè an t-ainm a th' aca air Dad? Little Stick. Tha sin àraid, nach eil? So smaoinich air na tha tachairt eadar na nigheanan agus athair. Dè tha sin ag innse dhuinn mu dheidhinn fear seo athair? Little Stick. Tha e air a thighinn còmhla riutha. Gu math neònach. Fhad 's a bha iad air Iron Apple, bha iad a' cruinneachadh biadh ri ithe. Agus an uair sin air duilleag 24, bha Frida Nilsson ag innse dhuinn gun deach ionnsaigh orra le bogle birds. Ùch, na bogle birds grànda a bha sin. Airson na h-obrach agaibhse an-diugh, tha mi airson 's gun tèid sibh air ais gu duilleag 24, agus gun leugh sibh a-rithist dè thuirt Frida Nilsson mu dheidhinn na bogle birds. Oir tha sinne a' bruidhinn mu dheidhinn cànan samhlachail. An àite dìreach a bhith ag ràdh, bha e mòr agus glas agus dubh, tha e a' toirt dealbhan thugainne, gus an urrainn dhuinne a-nis dealbhan ceart a dhèanamh de na rudan. So ma thèid sibhse an uair sin gu duilleag 24, 24, leughaidh mi a-mach am pìos ud. Chan eil ann ach paragraph goirid an sin. But what made berry picking tricky on Iron Apple were the bogle birds. They weren't so dangerous during the summer, since the cockbirds were away in other waters and we could collect their eggs for eating. But the cockbirds returned in late autumn, and after that the eggs had chicks in them, ready to hatch when winter was at its freezing coldest. Once the eggs had chicks inside, the mother birds would go mad if anyone approaches their nests. I actually know a man in Blue Bay who had his ear pecked off because the bogle birds had strong toothed beaks for chewing stones. They eat stones to make them heavy enough to dive deep for fish. Bogle birds are big and need to eat a great deal. A female weighs at least 35 pounds. They have dense black speckled plumage, and their enormous webbed feet have claws as well. Abair thusa tuairisgeul an sin. A-mach às an tuairisgeul sin bho dhuilleag 24, tha mi airson 's gun dèan sibhse dealbh de na bogle birds. Cuideachd, aig deireadh a' chaibideil, ma thèid sinn, och, bha pìos pàipeir ann. Aig deireadh a' chaibideil, aig duilleag 28, tha mi dìreach a' dol a leughadh a-mach a-rithist aon pharagraph goirid an sin, agus an uair sin, tha mi airson 's gun dèan sibhse fàidheadaireachd. Dè tha gu bhith a' tachairt? Fàidheadaireachd. Mas e fàidh a th' annad, 's e prophet a th' annad. Tha mi airson 's gun dèan sibh prophecy, prophesize, dè tha gu bhith a' tachairt ann an caibideil a trì. Mickey, don't be scared! But Mickey was already below decks. A couple of the men turned and saw me standing there. They shouted at the man at the wheel. I assumed they were asking whether they should turn back for me too. The man hesitated before shaking his head and steering out to sea. I wondered whether Whitehead was out there watching me, or in his cabin, thinking of the myriad of diamonds his new prisoner would bring him from beneath the earth. Tha mi airson 's gun dèan sibhse fàidheadaireachd. Dìreach sentence goirid no dhà às an jotter agaibhse. Tha mise den bheachd. Tha mise den bheachd gun tèid Siri agus athair a dh'ionnsaigh na spùinneadairean gus Mickey fhaighinn a-rithist. Chan eil e gu diofar mas e Beurla no Gàidhlig a tha sibh a' sgrìobhadh, ach tha mi airson 's gun dèan sibh faireachd. Nise, tha sinn air a bhith a' bruidhinn mu dheidhinn caibideil a dhà agus an obair agaibhse ri dhèanamh, ach 's e leasan a tha seo cuideachd. So gheibh mi grèim air a' bhòrd agamsa. An-diugh, tha sinne gu bhith ag ionnsachadh mu dheidhinn cànan samhlachail. Tha sinn ag ionnsachadh mu dheidhinn cànan samhlachail, figurative language. Is an diofar eadar samhlaidhean agus metaphoran. Tha sibhse cho, cho math mar-thà air samhlaidhean. Tha iadsan cho brìoghmhor agus mar phàirt làitheil nan Gàidheal. Tha leabhar sam bith a leughas sibh Gàidhlig, tha làn de shamhlaidhean. So, tha fhios agam gu bheil sibh math air sin. Ach a thaobh metaphoran ge-tà, rud, a' chiad chnap-starra a th' againne, ann an Gàidhlig chan eil ann ach samhla. So cànan samhlachail airson figurative, metaphor, samhla, simile, samhla. 'S e an aon fhacal a th' ann. Mar sin, sin as coireach gur e metaphoran am facal Beurla dìreach le dreach Gàidhlig air a chur air a chleachdas sinn. So tha sinne an-diugh gu bhith ag ionnsachadh mu chànan samhlachail agus an diofar eadar samhlaidhean agus metaphoran. So cuiridh mi sin gu aon taobh an-dràsta agus dheasaich mi bòrd eile. So tha sibhse math mar-thà air samhlaidhean. Cho sona ri bròg, cho reamhar ri ròn, thoir dhomh trì eile den fheadhainn agaibhse. Tha sibh mìorbhaileach air samhlaidhean. Cho rudeigin ri rudeigin. Ann am Beurla, as, like, as though, as thin as a pin, as happy as the king. Tha mi dìreach a' smaoineachadh air feadhainn Gàidhlig. Ach fhios agad, tha iad ann am Beurla cuideachd, ach chan eil iad a cheart cho cumanta mar a tha iad anns a' Ghàidhlig. Agus le samhlaidhean, cho rudeigin ri rudeigin, no as rudeigin, ach ann am Beurla 's e am facal like, 's e sin an iuchair mar gum biodh. It's so hot in here, it's like being in a sauna. It's like. So ged nach e as something as something a th' ann, leis gu bheil am facal like ann, tha e ag innse dhuinn gur e samhla a th' ann. Simile, samhla. Ach a-nis, le bhith a' smaoineachadh mu dheidhinn metaphoran, tha iadsan buileach eadar-dhealaichte. Chan eil coltas na like idir ann. Tha iad ag ràdh gur e rud literal a th' ann. Anns an fhilm ainmeil Forrest Gump, "Life is like a box of chocolates." 'S e samhla a tha sin, 'cause it's like a box of chocolates. Ach ma tha sinn ag atharrachadh sin gu metaphor, life is a box of chocolates. It is. It is a sauna in here, it's so hot. Metaphoran, tha iad a' dèanamh an aon obair 's a tha samhlaidhean, tha iad a' toirt dhuinn dealbh, tha iad ag innse fiosrachaidh, ach tha iad ga dhèanamh ann an dòigh a tha ag ràdh gu bheil e mar sin. Cànan samhlachail, thuirt mi ribh gur e figurative language a tha sin. So sgrìobh mi sìos am facal Beurla literal agus figurative. I am literally sitting in my living room in a woolen chair. I literally am doing that. It's actually happening. Tha e fìor, tha e a' tachairt. If it's figurative, I am sitting on a cloud of wool. I'm not on a cloud of wool, I'm on a seat made of wool. Is that it? So mas e literal a th' ann, tha e fìor, tha e a' tachairt. Mas e figurative a th' ann, chan eil e fìor. So nuair a bhruidhneas sinn mu dheidhinn samhlaidhean agus metaphoran, 's e cànan samhlachail a tha sin. Aig deireadh an leasain, tha mi airson 's gun can sibhse, is urrainn dhomh cànan samhlachail aithneachadh. A-rithist, is urrainn dhomh cànan samhlachail aithneachadh. Gu dearbh. Agus ann an caibideil a dhà a bha sibhse air a leughadh, lorg mise grunn metaphoran agus samhlaidhean a chleachd Frida Nilsson. So feuchaidh mi grèim fhaighinn orra, chuir mi peansail fodha an trip-sa. Bha mi deiseil air a shon. So air a' chiad dhuilleag de chaibideil a dhà, chiad phàirt a tha seo. Now, I'm gonna tell you about a day at Iron Apple, a day I'll never forget. It sticks in my memory with a sea urchin's grip, and I know it will never let go as long as I live. It sticks in my memory with a sea urchin's grip. An e samhla no metaphor a tha sin? Samhla, cho rudeigin ri rudeigin, like as, metaphor, is. Dè tha ise ag ràdh? It sticks in my memory with a sea urchin's grip. Literally, I have a sea urchin attached to my memory. Tha fhios againn nach e rud literal fìor a tha sin. Mar sin, 's e metaphor a th' ann. Ceart? Math dha-rìribh, lorgaidh mi eisimpleir eile air duilleag 23 aig beul na duilleige. Iron Apple lay wreathed in mist. Tha sin snog, nach eil? Ma tha mise a' faicinn no cluinntinn am facal wreath, tha mi a' smaoineachadh mun Nollaig, tha mi a' smaoineachadh mu dheidhinn na rudan mòra uaine a bhios daoine a' toirt a-steach, tha iad a' gearradh sìos bho na coilltean 's a' toirt a-steach gu na taighean aca. Wreathed in mist. A-rithist, an e samhla no an e metaphor a tha sin? Iron Apple, it looks like it is wreathed in mist. Ach cha b' e sin a thuirt i idir, Iron Apple lay wreathed in mist. Mar sin, 's e metaphor a th' ann, nach e? Oir tha e ag ràdh gu bheil e mar sin, it is mar sin. Ceart? Math dha-rìribh. Agus an uair sin fear air duilleag 27 shìos aig a' bhonn a-rithist. The words stuck in my throat, too frightened to come out. Perhaps because they knew the depths of wickedness that lay anchored there on the drowsy sea. On the drowsy sea. So, tha fhios againn a-nis gun deach Miki a ghoid, sin an wickedness, cho droch dona 's a tha iad, anchored there, literally anchored on the ship. Ceart? Ach the drowsy sea, the sea was so calm it looked as though it was asleep. 'S e samhla a bhiodh sin, ach tha e ag ràdh an seo the drowsy sea. 'S e metaphor a tha sin, agus tha sinn ag ràdh gu bheil an seòrsa metaphor a th' ann, gur e personification a th' ann. Tha personification a' tachairt a-rithist anabarrach tric ann an litreas, ann an leabhraichean, agus bidh ùghdaran an uair sin, ma tha iad a' cleachdadh personification, tha iad a' cur faireachdainnean dhaoine air rudan nach eil beò. A' mhuir, chan eil e beò, ach tha e ag ràdh gu bheil e drowsy. Cha bhi ach daoine drowsy. Mar sin, 's e personification, 's e metaphor a tha sin. Ceart? Tha fear eile dìreach ri taobh sin fhathast, duilleag 27. The three masts of the Snow Raven. The three masts were as straight as spears. The three masts, the three masts were as straight as spears. An e metaphor no samhla a tha sin? 'S e samhla a th' ann, nach e? Carson as urrainn dhuinn a bhith cinnteach gur e samhla a th' ann? Dè am facal? As. They were as straight as spears. They were not spears, bhiodh metaphor sin, ach as spears, as straight as spears. 'S e samhla a th' ann. Glè mhath. Agus sin am fear mu dheireadh air duilleag 7. The hull, sin a' ciallachadh pàirt den bhàta. The hull was as white and rounded as an egg. As white and as rounded as an egg. An e samhla no metaphor a tha sin? 'S e samhla a th' ann, nach e? Agus carson as urrainn dhuinn a bhith cinnteach gur e samhla a th' ann, oir tha am facal as ann. Och, sibhse cho math air seo. Gu dearbh. As full as an egg, cho làn ri ugh. Gu dearbh. So ceart ma-thà, tha sibhse a' leughadh ma-thà The Ice Sea Pirates. Fhad 's a tha sibhse a' leughadh, tha mi airson 's gun aithnich sibhse a' chànan samhlachail a tha Frida Nilsson a' cur a-steach. Is urrainn dhomh cànan samhlachail aithneachadh. So cumaibh ur sùilean geur air na tha Frida Nilsson a' sgrìobhadh sìos air na duilleagan aicese, ag aithneachadh an diofar eadar samhlaidhean agus metaphoran. Seo againn deiseil, cuimhnich gu bheil sibhse a' dèanamh dealbh de na Bogle Birds bho dhuilleag 24 air an jotter agaibhse agus cuideachd fàidheadaireachd dè tha gu bhith a' tachairt a-nis. Ceart, chun an ath leasan. Bye bye!